E governo di parlamento ta bon pa enfatisa cu tratamento di presupuesto di aña aki no a bay facil y sigur no sin su debate nan, tanto externo como interno mes, den fraccion mas grandi. Mike Eman a kita su pechi di prome minister y a bisti esun di lider di AVP pa mustra su satisfaccion toch den democracia ta bibo den nan partido. E discusion den parlamento pa pafo tin ora por mustra manera ta problema tin, pero pa paden awendia nan ta considera e discusion aki como democracia bibo. Mi no ta politico, mi ta minister presidente, pero mi mag di bisa como lider di AVP. Hopi orguyoso di e fraccion, di manera cu nan a contribui, contrario na otro nan toch bastante negativo, sin ningun alternativa. Y e hecho cu awe nos tin un presupuesto aproba, ta mustra cu nos a cana caminda manera mester cana pa nos por cumpli cabalmente cu tur locual nos a pone nos dilanti pa por logra. Y mi ta bisa, si den dos termino di gobernacion, e prome termino bo por logra e recuperacion social economico di bo pais y na di dos termino bo ta logra tambe un finanzas publico duradero, caminda cu pa prome bes nos ta papia di reduccion di debe, cu 30 aña nos tin aumento di debe, lo nos por bisa cu nos por ta hopi orguyoso di dos termino cu un logro substancial pa e desaroyo social economico di Aruba y pa e sostenibilidad tambe di nos finanzas publico. Politicamente, den pasado, partido AVP a demostra di ta completamente contra BBO y su efecto pa nos economia. Awor, na 2015, en bes di baha BBO, a opta pa hisa mas di locual tabata prome. Kere cu tin un diferencia hopi hopi grandi. E diferencia ta cuminsa cu ora nos bisa cu nos ta elimina BBO, nos drenta gobernacion, nos corta mitar di BBO, nos pone na 1,5%. Na momento cu nos hasi esey y nos wak cu e efecto cu nos kier logra, este aumento di poder di compra di nos conciudadanonan, no ta wordo traduci di biaha door cu nos reduci e BBO, y ora ey nos dicidi cu en bes di coy e fondonan cu nos bisa nos lo ta dispuesto pa sacrifica pa yuda e poder di compra door di kita e otro mitar di BBO, nos ta bay duna e pueblo e direct pa sobre. Na final no ta cuestion di BBO si of BBO no, e poder di compra cu awor afecta di BBO ta semper nos punto di critica y te awe ta nos punto di critica, pasobra el a masacra e poder di compra den e periodo ey. No ta por nada un partido di 11, 12 asiento baha na 8, despues na 7 y uno cu tin 7, 8 a yega te na 3 asiento. Pueblo a sinti te den su wesonan e temponan cu nan mester paga cu medida tras di medida y nan no ta mira unda e fondonan di pais Aruba ta bayendo. E lider di partido mas grandi na Aruba a sigura e comunidad y su votadornan cu nan tin hendenan capacita y nan tin sosten politico pa implementa e acuerdo firma cu gobierno di Hulanda pa nos isla tin un finansa publico duradero, pero vooral sostenibel. Gobierno ta wordo midi estrictamente na logra e normanan y no tin ningun duda cu tin un disponibilidad grandi, un compromiso grandi di tur minister, di henter gobernacion, di fraccion cu ta sostene gobierno, pa nos por logra e normanan aki, no pa ningun otro, pero pa nos mes pais. Nos pone tambe cu e tema di sostenibilidad di pais Aruba ta hopi importante, den sentido aki sostenibilidad financiero, economico, ta hopi importante y p'esey nos ta orguyoso. Nos ta orguyoso cu nos mes a logra di pone e normanan aki y cu nos tin un parlamento cu a acorda e balance budget cu nos a palabra aña pasa y na momentonan aki nos ta canando e caminda aki cu paso firme. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E lider di partido AVP a enfatisa cu for di aña 2009 el a bisa cu den su prome gabinete lo percura pa inversion y pa cambia e cara di infrastructura di nos pais y a cumpli. Den e di dos gabinete el a permiti di organisa finansa publico pa ta sostenibel y duradero y ta convenci cu e lo logra. Cu na final di su di dos periodo di gobernacion e tin un gobierno cu proyecto y inversion multimilionario, pero cu finansa publico na orde.